Kas keegi teab, kui vana on Kärdla kool? Teil on väga tublid õpetajad. Õnne soovima sul, õnne soovima sul, palju õnne Kärdla põhikooli. Mina olen 7-aastane Kärdla tüdruk Helen. Mul on ka vanem vend Villem, kes õpib Kärdla koolis, mille uus maja mõned aastat tagasi näkidigi lähedale ehitati. Lisaks õppetööle on meil võimalik tegutseda noorkotkaste ja kodututardena, tegeleda rahvatantsu, laulu või näiteringis. Kooli raamatukogust kõrvaldati väga palju õpikuid ja muid raamatuid, mis uutele võimudele ei meeldinud. Osa neist hävitati, kuid osa peideti ka ära ja neid sai kasutada sel ajal, kui siin Saksa võim oli. Tada 89 aastat on päris pikk aeg. See on rohkem kui 2 inimpõlve. Vähemasti nii kaua on antud siin Kärdla linnas kooliharidust. Seega, see on kõigi meie pidupäev. Palju õnne Kärdla kool, elagu haridus, elagu Hiiuma ja Kärdla kool kesta igavesti. Mul on suur au öelda, et Kärdla koolist päriselt ka võid saada kaasa nii palju innustust, et sinu unistused täituvad. Ja täna lisaks kooli sünnipäevale on mul hea meel kogu koolipere poolt soovida palju õnne ja inspiratsiooni Kärdla kooli endisele õpilasele, praegu maailmakuulsale heliloojale, iidlasele, Erki Svendüürile. Ole hea! Tore oli see, et kooli esine oli täis neid tõukekelke, soomekelke paksult, kellel siis oli jootekolviga oma nimi peale kõrvetatud või mingisugused lindikesed seotud või värvitud mingid mustrid peale. Väga huvitavad olid geograafiatunnid, ma mäletan, ja tegelikult mulle väga meeldis ka matemaatika ja siis keemia oma katsetega ja füüsika. Just need niisugused momentid, kus sai mingeid praktilisi katseid teha ka, need olid alati väga põnevad, need mulle väga meeldisid. Ja huvitavad olid ka legendaarse Evald Terase poolt läbi viidud muusikaõpetuse tunnid. Klassikalises tähenduses helilooja oli minu jaoks niivõrd mingi kõrge positsioon, et ma ei mõelnud selle peale. Ma pigem mul oli sellel ajal 8. klassi lõpetades, kui ma läksin siit ära esimesse keskkooli, mis on praegu nüüd Gustav Adolfi gümnaasium, läksin sinna selleks, et süvendatult matemaatikat ja füüsikat õppida, et mul oli nagu ettekujutus, et ma lähen õppima kas matemaatikat Tartusse või midagi niisugust hoopis tükkis, aga elu ise tegi oma korrektuurid. Ja pisarad sul kippuvad nii silmad.
mingit püha puudutamas. Ja nagu nõjutud on kõik su ümber, sind laane tagant õnn küll tervitas. Sääl laane taga keegi ikka laulab, sest laane taha ka tee ja viis, kes oleks iial mõistnud oma süda. Sääl igas nurgas laane ja paradiis. Kuid kui on tehtud kord veline tegu, jääb iga üks meist veidi, veidi kooli nägu. Lõhnab võib hoopis tükis väga vana, klaasist või puust. Peasi, et on oma, fassaad pole oluline, sisu on eriline. Sina ja mina, kes me koolist sisse välja käime, õpetaja, õpetaja, teeme kohe vaheaja. Või siis mitte sinult tarkust saada tahaks kätte ja ära mine närvi, ära mine, sest närv pole pood, kuhu peab minema. Kooli rahu kõlab hästi, mitte et kästi, aga tahaks, et hästi oleks iga ühel ilusasti. Kooli rõõm võib olla põues, kas siis toas või õues, otsime üles, kui see kadunud. Kooli nägu oleme, kõik me kokku jääme, mõtted, sõnad, teod, aja pikku. Loovaki kooli, kas siis hoolid või ei hooli, sinu enda elu ühel teisel moelu tooni peal.